Ҫӗнӗ ҫулччен ик эрне ытларах вӑхӑт юлчӗ. Ҫынсем хӑйсен кил-ҫуртне кӑна мар, тӑван ял-хулине те капӑрлатаҫҫӗ. Шупашкарти ӗҫ-пуҫа тӗп хула администрацийӗн ертӳҫипе Алексей Ладыковпа пӗрле пултарулӑх ушкӑнӗ тӗрӗслерӗ. Ҫӗнӗ ҫулӑн тӗп сӑнарӗ – симӗс чӑрӑш. Вӑл иртнӗ ҫулхи пекех Шупашкарти тӗп вырӑнта Республика тӳремӗнче тӑрать. 20 метрлӑ чӑрӑш кӳлепине 60 сарӑ ҫӑлтӑр илемлетет. Унтан инҫе мар юр кӗлеткисем музыка хатӗрӗсем калаҫҫӗ. Вӗсем те тӗрлӗ тӗслӗ ҫутӑсемпе ялтӑранӑран аякранах курӑнаҫҫӗ. Хуламӑрпа киленсе пынӑ май Атӑл ҫыранне ҫитни сисӗнмерӗ те. Кунта йӗлтӗрпе ярӑнма кӑмӑллакансем валли ятарлӑ трасса тунӑ. Йӗри-тавра ҫутӑ хунарӗсем лартса ҫак вырӑна хӑтлӑлатнӑ. Не просто это управлять зимним велосипедом на самом деле. Кунтах йӗлтӗрсене те, велосипедсене те тара илме пулать. Тӗрӗслев хыҫҫӑн тӗп хула администрацийӗн ертӳҫи Алексей Ладыков ҫынсем валли урасене хывса тӑхӑнмалли вырӑн пурри лайӑх терӗ. Анчах та шӑнсан кӗрсе чей ӗҫмелли лавккасем кирлӗ. Хальлӗхе ҫыран хӗрринчи урамра кофе е чей паракан пӗр хатӗр ҫеҫ ларать. Ҫитес эрнере вара пӗчӗк лавкка уҫӑлӗ. Йӗлтӗр кӑмӑллакансем чылай. Чӑн та, паян-ыран ҫанталӑк йӗпе-сапа пирки вӑхӑтлӑх тӑхтама тивет вӗсен. Часах вара кунта канакансен, сывлӑхне ҫирӗплетекенсен йышӗ самай ӳсмелле. Хула ҫыннисем ӗнтӗ Атӑл хӗрринче йӗлтӗрпе ярӑнма лайӑх пултӑр тесе эпир унта площадкисене юрсе тасатса, машинисене лартса варма площадкӑсем туса тасатса тӑма тӑрӑшатпӑр паянтан вара. Все тытӑнатпӑр. Вӑл и унта сквер Константина Иванова тоже тасатса тӑма ежедневно тытӑнатпӑр, каждый кун тасатса тӑма пуҫлатпӑр малалла. Вот. У, чтоб хула ҫыннисем килсе лайӑх канса кайччӑр тесе ӗнтӗ тӑрӑшатпӑр. Хӗрлӗ тӳрем уявсем ирттермелли тӗп вырӑн. Шӑп ҫакӑнта Ҫӗнӗ ҫул кӗтсе илме халӑх пухӑнать те. Ҫавӑнпа кунта илемлӗ те ҫутӑ. Чӑваш драма театрне хирӗҫле республикӑри чи пысӑк пӑрлантарнӑ вырӑн. Ун лаптӑкӗ 4 000 яхӑн тӑваткал метрпа танлашать. Пӑра сарма пуҫласанах конькипе ярӑнма кӑмӑллакансем пухӑннӑ кунта. Чӗпӗчкисем коньки ҫинче тӑраймаҫҫӗ пулин те ярӑнма савӑнса кайсах васкаҫҫӗ. Вӗсене ятарласа тытӑнса ярӑнма вӗренмелли хатӗрсем те параҫҫӗ. Республика кӑларӑм Валентина Костова, Ольга Пырочкина, Расиль Мухаметов.